Buenas yan håfa adai. My name is Coloma Castro, and I would like to take this moment to thank Joe Tanquilut Public Library for giving me the opportunity to participate in this read aloud of my book entitled I Linalåhu. So this book is dedicated to the Jungle Boys of Pågan and Alamagan who continue to protect our northern islands. And it is also in memory of the late Jerome Aldan. Hu sesiente na siempre guaha maolek na diha siha manmamaila'. På'go na diha Septembre 24 giya Islan Pågan. I na'ån-hu si Matua. Guaguåhu ha' na maisa guini mågi. Sumåsaga yu' guini sa' gof ya-hu i lina'la'. Tåya' ayu siha mafana'an electronics o sino internet. Malago' yu' para bai hu tutuhon ta'lo i tradision antigu guini giya Marianas. Hu tungo' ha' taimanu para bai un usa pat na'setbe i sesi yan i machete. Hu ofresi i kinenne'-hu yanggen pumeska yu', parehu ha' guihan gi halom tåsi pat gå'ga' gi halom tåno'. Hu hungok giniga' måkinan bote gi kånton tåsi. Ti hu tungo' håyi manggaige gi bote. Hu li'e' na dångkolo na båtko gi tasi. I taotao ni manggaige gi båtko mantairespetu para i tano'. Estague' na nisisita para bai hu gaige guini para bai hu difende i tano'. Ya bai difende i tano' Marianas yanggen manhålom este siha na klåsen taotao, i mantairespetu gi manmamaila' gi tano'. Ti sumåga yu' gi gimå'-hu gi painge sa' hu tungo' na siempre manmåtto ayu siha na taotao gi tano'. Ti hu tungo' kao taotao Rusiånu pat Chinu, lao hu tungo' ha' na båba para u ma cho'gue. Umatot yu' gi halom tåno' 3 dias. Anai maloffan 3 dias, umatot yu' hu hungok burukan paki. Duru manmamaki siha gi halom tåno'. Gi mismo na ha'åni guaha sindålu mamomokkat gi halom tåno'. Ya ha sodda' yu'. Tåya' otro para bai disidi lao para bai hu puno' sa' peligro na klåsen sindålu siha. Despues gi sigiente na ha'åni, humånao yu' para i tasi pumeska para na'-hu. Gigon na munhåyan yu', guaha måtto bote ta'lo. Este na bote hu tungo' na bote Amerikånu. Anai manmåtto gi tåno', i mås må'gas gi militåt ha faisen yu'. Matua, kao un tungo' na guaha sindålu siha guini gi Islan Pågan? Manoppe yu', hunggan, ya hu tungo' månu mana'saga. Despues para gi ekso' manami ham. Ya hu fa'nu'i sindålu siha. Anai esta 3 oras pokkat-måmi, en li'e' i sindålu siha gi halom tåno'. Anai burumuka yu', ma li'e' yu' pues mumalago' mumatok yu' gi santåtten i trongko. Lao esta atrasao. Mamaki sindålu ya dinanche yu' nu i båla. Magof sa' i håga machuda' gi taotao i håga Chamoru. Todu i manmofo'na manmagof giya guåhu sa' hu difende ya hu nå'i i linalåhu para Islan Pågan. Hu protehi tano'-hu para todu nasion Chamoru maseha månu na isla siha. Guåhu si Matua, ya mientras mofo'na yu' para hu protehi todu Islas Marianas, espesiatmente i Islan Pågan. Ti ya-hu yanggen guaha militåt gi tano'-ta, sa' siempre dichosu para todu i manbuniton tano'. Ayuda yu' dumifende i tano'-ta siha. Put fabot, ayuda yu'. Biba Marianas. Si Yu'os ma'åse'.